Kabui purumna miramgi laining thadoktu ipa ipuna chanaramba sanamahi laining hingaranba matam oire maring mai makuning kabui Manipur da yellow purup ama oiriba masagi yek salai leijariba kabui purupna miramgi laining thadoktu ipa ipusingna chanaramba sanamahi laining haipau ragangpu hingaranba matam oire haina sanamahi temple board ta pangthokiba workshop ta kabui loisangi sanglakpa maring mai makuning kabui na phongdokre laining thok sanamahi temple board amade Manipur Cultural University anina khusam duna sanamahi laining bu miyam da paksan na khanganaba pandamda numit taraga mga chupna pangthokadaba ride the passes on sanamahizam haiba workshop ki marini chanba numit ke ayuki session da kabui singi chanabi amasung laining laisol gi matang da miyam da sandok na takladuna maring mai makuning kabui na hai kabui singasi ngalingai matamda tingpal na mapu ipung loina pa apagpabula na ramme haibade laining thau sanamahi bula na ramme adubu kabui purup asisu nong manong magi mapa mapugi laining thadoktu na miramgi laining amasung miramgi chanabida asumasum lupsilagle ba si thingaudrabade kabui purup ki haurak wari nong madi mangkhiba yai ngasigi anauba mirol na kabui haibasi karino karamna thon ki haiba khangba mi masing yamna lairaktre maram asina miramgi laining asi thadoktu na ipa ipuna chatlamba sanamahi laining hingaranba matam oire haina phongdokhe kabui haibagi wahan thokte ka haibade mahake bui haibadi khun ta haibade mapung oiba wahan thokna tingpal pa mapo ipung loina pa apagpa mahaki khusuta gumna pangalba thauna faba wangchauba sadalanda thauba maringjel khaba minungsi chauba ingtapa masung matik mayai leiba phurup haibane phurup asigi su yek salai leijai kabui phurumna yelangoidagi hauna haipau ragang pubu athoiba mapuni haina irat thauni duna lakle haipau ragang pu haibade tingbal pa mapu ipung loina pa apagpa haibade sanamahi haibane kabui gi laining amasung chanabi khudingmakta sanamahi gi hanna yupan thadaba yade aduga makha thauram pangthoe furup asigi su najum gamai ipan thabang nahanmai na hutpa thauram sing adu magpangthoe pai haibadi khaupai haina khangnaba furup asigi wayel sang leijai taseng na hairabada ipa ipusing na ikoige watanaba thambiram liba athoiba laining ase kanduna matik mayai leiba lamda mama ohelli haina maring mai makuning kabui na phongdokhe nungthilgi session da salam mani maiba sanglakpa sanamahi temple board na thauramgi matang ama oina angang mitambadage ipan thaba phawbada pangthokliba misilgi matangda miyamda sandokna takhe